Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, kembali lagi di Franco Channel. Untuk membuat efek ketikan seperti tadi, caranya sangat mudah loh teman-teman. Oke, sebelum lanjut, klik tombol subscribe-nya dulu ya. Oke, langsung saja kita buka aplikasi KineMaster. Kita pilih aspek rasio 16:9. Kemudian kita pilih latarnya ya. Di sini pilihan background yang ingin digunakan bebas ya teman-teman. Bisa menggunakan foto, bisa menggunakan video maupun latar belakang bawaan. Di sini saya pilih background bawaan warna hitam. Kemudian kita atur durasi video sesuai yang kita inginkan. Oke, 20 detik saya rasa cukup. Selanjutnya kita pilih lapisan, kita pilih icon teks, kita tulis teks sesuai yang kita butuhkan ya. Ini untuk contoh aja ya, tulisan ini dibuat kemudian kita pilih font. Di sini pilihan font cukup banyak ya teman-teman. Tinggal pilih sesuai selera kita. Oke, saya pilih Rainbow Regular. Klik centang, kemudian perbesar ukuran tulisannya. Terus pilih warna sesuai selera. Langkah selanjutnya langkah yang paling penting ya teman-teman. Kita pilih animasi masuk huruf demi huruf. Kemudian kita sesuaikan durasinya sesuai klip yang kita buat tadi ya teman-teman. Kemudian sesuaikan durasinya ya guys. Kita pilih 9 plus 9 lebih ya. Kemudian kita memasukkan efek ketiknya ya. Kali ini sudah saya download, tinggal cari aja di Google banyak atau di aplikasi YouTube. Oke, cukup. Kita tambah. Kita sesuaikan efek dengan tulisan agar sesuai. Kemudian kita explore ya teman-teman, dan kita lihat hasilnya nanti. Terima kasih untuk kalian sudah menonton. Jika video ini bermanfaat, silakan
klik like and share. Jika ada kritik dan saran, silahkan komen ya teman-teman, apa kekurangan dari video ini. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you guys.